Shwmae. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi unwaith eto am fy egwyl amser cinio. Fel arfer, mae gyda mi fy disgled fan yma, iechyd da. Ond heddiw yn wahanol i'r amseroedd diweddaraf, mae gyda mi nid fy ffafryn a brechdan mamut, ond fy ffafryn arall, sef y brechdan chwer fell. Wel, beth yw y brechdan chwer fell? Mae nhw'n hefyd yn galw y brechdan chwerw dŵr, neu fan yma, y brechdan cucumber. A blasus iawn hefyd mae ei. Just un peth am y brechdan cucumber neu chwerw dŵr. Os da chi'n eisiau i gwneud y brechdan yma, dwi'n argymell i torri y cucumber neu chwer fell, nid ar y draws, ond ar hyd ei hirdod, achos os dwi'n torri yr chwer fell neu cucumber ar y draws, mae gyda mi y darniad sydd yn crwn, sydd ddim yn hawdd i osod ar y brechdan, ond os dwi'n torri cucumber ar ei hyd, mae wedyn gyda mi darniad sydd yn petrial ac wedyn yn fwy hawdd i osod yn y brechdan. Yn gyntaf, mae'n angen i mi i just i dweud dau bethau ynglyn at bethau o gwmpas y tŷ. Yn gyntaf, yr oedd gyda mi carthfos just allanol i'r cegin oedd yn llenwi gyda dŵr. Pan mae'r carthfos yn llenwi gyda dŵr yn mewnol, y beth dwi'n anferol yn wneud yw i just yn defnyddio rhywbeth fel Mr Muscle just i arllwys fe i lawr y sinc ac wedyn i adael fe dros y nos i gweithio ac wedyn yn y bore byddai yr carthfos neu y sinc yn hollol clir o'r dŵr. Ond roeddwn ni'n trio yr un peth gyda'r carthfos allanol just tu allan o'r cegin. Ac roedd ei yn gweithio am y dydd hynny, ond roedd ni'n darganfod wedi hynny, roedd yr un peth yn digwydd unwaith eto. Sut wedyn i datrys y problem heblaw i galw ar y plumber? Wel, wedi archwilio dipyn bach ar YouTube, roedd ni'n dod i hyd o'r un peth dwi'n yn gallu trio, sef i ddefnyddio rhodden neu gwialen pligadwy fel yr hwn mae gyda mi yma. Roeddwn i yn prynu yr hwn oedd wrth eBay blynyddoedd yn ôl, plan oedd gyda mi yr un problem gyda'r carthfos mewnol yn y sinc. Ac ar gyfer hynny, roeddwn ni'n defnyddio rhodden neu gwialen pligadwy yma ac roeddwn ni just yn gwthio un pen ohonyn nhw i lawr i'r carthfos ac wedyn i ysgigio fe o gwmpas ac wedyn roedd y dŵr yn clirio. Ond wedi dweud hynny, mae angen i fod yn ofalus oherwydd pan oeddwn ni'n prynu rhodden yma am y tro gyntaf, roedd gyda fe velcro ar y pen i helpu gyda'r clirio o'r sbwriel oedd yn blocio yr carthfos, ond trwy amser roedd yr velcro wedi dod i ffwrdd, ond yn lwcus doedd ddim yn digwydd i mewn i'r carthfos. Felly, os da chi'n prynu rhodden fel yma yn Newydd Sbon, oedd wrth o wefan ar werth, mae angen i fod ofalus, ond mae gyda fe ar y pen yr velcro i helpu gyda clirio y sbwriel yn y carthfos, achos gallai hynny yn dod i ffwrdd. Ac wedyn, wedi
gwylio ar y fideoedd ar y YouTube i dangos sut i gwneud yr un peth gyda'r y carffordd allanol, roedd ni'n gwneud hynny hefyd, ac mewn 10 munud roedd y carffordd yn hollol y gyr o'r dŵr, ac doedd ddim y dŵr ers hynny wedi yn llenwi y carffordd unwaith eto. Dyma un peth dwi'n eisiau i dweud. Yr ail peth yw, trwy'r gwylio ar rhyw fideoedd ar y YouTube, roedd ni'n yn dod o hyd o'r syniad i golchi fy clustiog, achos doedd fy nglustiog wedi ei golchi ers blynyddoedd, ac roedd yr argymell yn y fideo i golchi fe yn y periant golchi. Felly, roedd ni'n gwneud hynny yn dilyn y fideo. Achos yr syniad oedd, os dach chi'n golchi eich clustiog, yn gynnwys y clustiog gyda'r y plên yno fe, drwy'r ei troi o gwmpas periant golchi, byddai hynny yn helpu gyda i chwythu neu pwffio i fyny. Ond nid syniad da oedd achos pan oedd y clustiog yn y periant golchi, roedd y clustiog yn llenwi gyda dŵr, ac roedd y clustiog yn mynd yn eithriadol yn drwm, yn taro, yn caled yn erbyn y periant pob tro mae'r periant golchi yn troi. Roedd hynny yn swnllyd iawn. Felly, i ysgoi i wneud unrhyw fath o dirwyad i'r periant golchi, roedd ni'n tynnu mas yr clustiog yn sydd oddi wrth y periant, ac roedd ni'n parhau i golchi y clustiog yn y bwced gyda'r hilif golchi, ac wedyn golchi y clustiog gyda'r fy dwylaw, yn hytrach na gosod yr clustiog gwlyb yn y periant sychu, oherwydd byddai hynny yn gwneud yr un peth oherwydd roedd y pwyster o'r clustiog gwlyb mor drwm, byddai hynny yn achosi yr un fath o tarawiad yn y periant sychyd, ac efallai achosi dywriad hefyd yn yr un fodd. Felly, i sychu yr clustiog gwlyb, roedd ni'n yn gyntaf wasgu mas y dŵr, ac wedyn roedd ni'n yn ei hongian just ar ochr yr ffenestr yn agor, ac i gadw fe i sychu yn yr awyr gyda'r gwynt oddi wrth y ffenestr, ac wedyn wedi oddeutu 48 o oriau, roedd y clustiog wedi sychu digon i fod digon ysgyfan i osod yn y periant sychu, ac wedyn dwi'n yn gallu yn sychu fe gyda'r periant sychu heb ei tarw yn caled yn erbyn yr periant sychu pob tro mae'r periant yn troi. Jyst bethau datnyddiol i bod adnabydus amdano fe am y tro nesaf. Wel te, ymlaen gyda'r pynciau yn y fideo hwn. Mae gyda fi pynciau dwi'n eisiau i trafod, sef yn gyntaf woO80, yn ail y gair gwrando, y trydydd y pwnc bathion ystyrau. Wel te, yn gyntaf, beth yw woO80, neu woO20? Wel, mae'r woO yn cynrychioli y geiriau Almaeneg ferc ona opus zal, sydd yn gyfieithu i'r iaith yw gweithiau heb ei chrifau, sef gwaith chrifau nid eisoes ei chrifedwyd gyda'r ysgolheigion yn y maes, yn y cerddoriaeth. Ac mae'r woO80 yn cywerio at y gwaith cyfansoddwyd gyda'r
Ludwig van Beethoven. Roedd y gwaith yma yn ei cyfansoddwyd yn yr blwyddyn 1836 pan oedd oddeutu 36 oed, ac mae'r teitl o'r cerddoriaeth woO80 yr 32 amrywiaethau yn ec leiaf ar gyfer y piano. Pam dwi'n eisiau i sôn am y gwaith cerddoriaeth clasurol hwn? Wel, mae'r gyda'r gwaith hwn safle arbennig yn fy atgofion i. Pan roeddwn ni'n oddeutu 14 oed, roeddwn ni'n gwrando ar y radio 3, ac wedi gwrando ar yr cerddoriaeth hwn am y tro gyntaf fan yna, roeddwn ni'n ysbrydoli i darganfod fwy amdano fe, ac hefyd i chwarae cerddoriaeth ar y piano fy hunain, achos ar y adeg hon roeddwn ni'n dysgu y piano. Wedyn, nid amser hir wedi yr darllediad, prynas i copi o'r cerddoriaeth, ac roeddwn ni'n dechrau i dysgu y cerddoriaeth ar y piano fy hunain. Mae'r cerddoriaeth hwn yn swnio fel y dylai i fod yn anodd neu caled i chwarae oherwydd y helaethrwydd o'r tramwyfawdd gyda'r hyfder gorchestrol neu maestrolgar neu pennigampus yn enwedig yn y dechreuad, ac hefyd yn fomentau trwy'r holl gwaith. Ond mewn gwirionedd, nid yw yn arbennig o anodd i ganu. Os ydych chi'n gallu canu y piano, ond ydych chi ddim yn yr safon yn eithriadol yn uchel, byddech chi hefyd yn gallu chwarae yr cerddoriaeth hwn. Os ydych chi'n chwilio ar YouTube ar gyfer perfformiadau, mae'n hawdd i dod o hyd o lawr o'r llawn perfformiadau gyda'r amateurwyr sydd yn ei arddegau, ond gyda'r hirdod o oddeutu 11 o funudau, a gyda'r tramwyfawdd, maestrolgar, pennigampus a gorchestriol, byddai hynny yn siŵr i gwneud argraff ar eich gynulleidfa, fod yn allwedd lleiaf, sef o ec lleiaf. Nid yw yr gwaith hon un sydd yn trisgarwch neu dywyll neu pessimistaidd, ond yn wrthwynebiedig. Mae'r gwaith hon, dwi'n meddwl, yn eithriadol yn optimistaidd, gyda'r cysenydd neu'r allwedd yn yr lleiaf yn dangos teimlad o hyfder yn ei eithaf, lle mae'r optimistaidd ac yr hyfder yn fod mor gryf, mae hynny yn troi i'r cysenydd neu i'r teimlad o'r cerddoriaeth yn yr allwedd neu cysenydd lleiaf. Mae'r nofel yn y Saesneg gyda'r awdur James Joyce sydd yn galw A Portrait of a Young Man as an Artist, ac dwi'n meddwl gallai cerddoriaeth hwn yn fod portread o dyn ieuanc fel cyfansoddwr, gyda'r holl uchelgais o rhywun sydd yn ieuanc ar yr alwyd o'r ei yrfa fel cyfansoddwr, ac does dim unrhyw fath neu angen i wneud unrhyw fath o cyfaddasiadau i unrhyw beth neu unrhyw un, achos mae'r cyfansoddwr hwn ar yr arwydd o'r ei
erfar fel rhywun sydd yn ieuanc. Fel mae'r teitl yn disgrifio, mae'r 32 o amrywiaethiadau oddi wrth yr alaw gyntaf. Yn yr alaw gyntaf, mae'n ein debyg mae'r cyfansoddwr yn datganu rhyw fath o uchelgais yn ei temlad, ac wedyn trwy'r 32 o'r amrywiaethiadau mae'r gerddoriaeth yn arddangos yr athrylydd o'r cyfansoddwr, ac hefyd ar gyfer y perfformwyr hefyd, achos fod yr gerddoriaeth ddim yn anodd neu caled i chwarae neu canu, mae perfformio sydd yn gallu gwneud rhyw fath o argarf ar y gynulleidfa, ac wedyn drwy'r 32 o'r amrywiaethiadau, trwy pob fath o treigliadau yn y temlad, ac trwy'r pob fath o mynagiadau o'r temladau, yn y diwedd mae'r cerddoriaeth yn cyrraedd annol lle yr roedd ei yn dechrau, heb newid o gwbl. Felly, i gallu gwneud hynny, i gallu mynd trwy'r gymaint o newidiau, ac wedyn i cyrraedd at yr un lle yr oedd ei yn dechrau oddi wrtho yn y dechreuad, dwi'n credu mae hynny yn datganiad o rhywbeth sydd yn llawn hyfder. Mae'r YouTube yn llawn o fideoedd gyda'r perfformwyr oddi wrth pob oed yn perfformio gwaith hwn yn llawn. Ar y diwedd y fideo hwn, mae gysylltiad, sef i'r fideo o'r pianydd gyda'r enw gwrando wedi cymharu ei perfformiad ac hefyd ei dehongliad gyda pianyddydd goreuon y byd eraill. Dwi'n meddwl mae'r dehongliad hwn ac hefyd mae'r perfformiad hwn y gorau o ei gyd. Byddwn i'n dweud y rheswm yw oherwydd y dyfynder o'i dehongliad ac hefyd naturiol deb yn ei temladau ac hefyd yn ei gweledigaethau ac ei athrylydd yn ei dealltwriaeth o'r mynegiadau o'r cerddoriaeth, dwi'n credu. Pan dwi'n yn gwrando ar y cerddoriaeth ac hefyd perfformiad a dehongliad gyda'r gwrando, dwi'n yn temlad fel dwi'n yn fy arwain trwy daith sydd yn ychydig yn ysbrydoliedig fel rhywun sydd yn ieuanc gyda'r agwedd tuag at y byd lle does dim angen i wneud unrhyw fath o cyfasiadau i unrhyw peth neu unrhyw un oherwydd mae y byd mor llawn o optimaidd a hyfder. Ymlaen i'r pwnc nesaf, sef y gair gwrando. Yn y fideoedd diweddarach yn y cyfres hwn, sef sgwrs, rydyn ni'n trafod am y pwysigrwydd o darllen ac hefyd sut i darllen yn gywir ac sut i trio i ysgoi yn darllen yn angywir. Ond heddiw, dwi'n eisiau i pwyslais am y pwnc mae'r yn pwysig i gwrando hefyd, yn enwedig i gwrando ar yr iaith, ar y radio ac hefyd ar y teledu, sef i ymroi amser arbennig i gwneud hynny. Ond nid jyst i gwrando, ond hefyd i gwrando yn y ffordd cywir. Ac wedyn, beth yw hynny? Achos os rydyn ni'n gwrando pob dydd yn rheolaidd
efallai am oriau, neu am leiaf am 1 awr pob dydd, am darllediad ar yr radio neu teledu. Dwi'n cael fy nrochi yn yr iaith, ac mae yr iaith yn dod yn fwy fel awl natur i mi. Ac wedyn, mae hynny yn arwain hyd at y trydydd pwnc, sef bathion ystyrau. Wedi gwneud y pwnc, mae'n bwysig i gwrando ar yr iaith pob dydd. Fy'n angen i wneud y pwnc sut i gwrando yn gywir ac sut i osgoi i gwrando yn angywir. Am hynny, dwi'n jyst angen ei dweud, pan oeddwn ni'n dechrau i dysgu yr iaith, roedd yn bwysig i canolbwyntio ar pob fath o seniau yn yr iaith. Ond nawr, pan dwi'n yn bod yn bron rhugl yn y iaith, mae'n bwysig i mi i amcan i deall y pwysyn yn y traddodi yn drialdol. Nid just i gwrando ar y seniau, ond hefyd i canolbwyntio ac i dod i hyd o'r dealltwriaeth yn drialdol. I gwneud hynny pan yn gwrando, dwi'n meddwl yn debyg i'r pan darllen llyfrau, mae'n bwysig i newid fy agwedd tuag at y gar, i berthnasu a pob gar, nid fel seniau, ond yn edrych fel bathion ystyrau, sef fel bath arian o ystyr. Hyn yw, mae'r pob gar yn bath sydd yn cynnwys y dychmygiad neu darllen neu temlad mae'n yn disgrifio. Ac wedyn, pan dwi'n yn gwrando ar y radio neu ar y teledu ac dwi'n yn dychmygu pob un gair fel bath arian ystyr gyda'r ffurf neu siap o gar yn hytrach yr siap neu ffurf crwn o'r bath arian cyffredinol, ac i dychmygu gyda'r pob un bath arian ystyr ei gwerth yn y dychmygiad neu yn y darlleniad o rhywbeth go iawn. Trwy hynny, dwi'n gallu adeiladu dealltwriaeth drialdol o'r ymateb sydd yn ei traddodi yn y gariau sydd dwi'n yn gwrando arno fe. Ond nid yn unig i gwrando ar y gariau yn goddefol, ond hefyd i gwrando yn bernadus neu bernadyddol, a gyfer pob gar sydd yn ei gwrando, i dychmygu y ffurf y llythrennau, ac hefyd y darllen, ac hefyd yr ystyr fel dychmygiad yn fy meddwl i, ac hefyd i gofyn y cwestiwn, ai ydy y gar hwn y gar gorau, neu y gar y mwyaf effeithiol, ac hefyd i gofyn pa geriau eraill gallai fod yn fwy effeithiol i cyfathrebu y pwnc neu gwneud y pwynt er enghraifft. Ac trwy gwneud hynny, trwy fod yn fwy gweithredol yn hytrach na goddefol yn y gwrandawiad o'r y geriau, i gofyn y cwestiynau ac i dychmygu y lythrennau, y bathau ystyriau, ac hefyd y darllenau fel ydw'n yn gwylio ar rhyw fath o ffilm neu rhaglen ar y teledu gyda'r ystyrau, ac i canolbwyntio ar yr geriau fel hynny yn gweithredol. Dwi'n yn ymdrochi fy hunain yn fwy yn y byd sydd yn fwy ieithyddolgar a gyda llawn o ieithyddalgarwch
Mae'r feddyliau yn dod yn fwy didori am bethau berthnasol i'r iaith wedyn. A trwy hynny, gyda'r bethau berthnasol i'r iaith yn fwy cyffredinol ac aml am fy weddysau ac am fy meddyliau, dwi'n credu gallai hynny am fy gwneud yn fwy rhugl yn y iaith. Nawr te, pwy yw darllenydd y darllen yma? Wel, mae'r darllen hwn dyn Eidalig o'r enw Antonio Sgwrs. Roedd yn byw rhwng y blwyddyn 1915 a 1979, ac mae'r deitl o'r darllen hwn, Bywyd Llonydd gyda llyfrau a mandolin. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.